Gamlak Vakna a lian 24. Israelte thupha piak dingin Topa lungkimsak ahihna Balaam in a muh ciangin a hun danga bangin kihilna lim a mu dingin pai lo a, a maitang gamlak lam ngat hi. Balaam khuadak a, a namnamin Israelte in giahphual a sat a mu hi. Pasian Kha ama tungah hong tung a, amah in a thugen ding teng genin, Beor tapa Balaam thugen, a mit in khua a mu thei mipa thugen, Pasian thute a za, vanglianpa mangmuhna a mu, mangmu napi-in a mit in khua a mu thei mipa thugen. Jacob mite aw, na puanbukte uh bangzahin hoih ahi hiam? Israel mite aw, na giahphual uh bangzahin hoih ahi hiam? Saupi a kiphah kuamte tawh kibang a, gun gei-a om huante tawh kibang hi. Topa in a suan aloes paknamtui kungte tawh kibang a, tuipi gei-a om tamtak kungte tawh kibang hi. A phelkhaite panin tui luang ding a, a khaici in tui tampi ngahin, a kumpipa uh a gak sangin lianzaw ding a, ama kumpi gam kiliansak ding hi. Pasian in Egypt gam panin amaute paikhiatpih a, gamsial bangin amaute thahat uh hi. Amaute in a gal uh ahi minam dangte sugawp ding uh a, amau guhte suzan gawp ding uh a, a thaltang uh tawh amaute kaplet ding uh hi. Amaute bok a, humpinelkaipa bangin lumsuk uh hi. Humpinelkaipi bangin lumsuk uh hi. Kua in amaute phong ngam ding ahi hiam? Note thupha hong piate in thupha ngah henla, note hong samsiate in samsiatna ngah ta hen, a ci hi. Balaam genkholhna. Balaam tungah Balak heh mahmah a, amah in a khut le a khut a tum hi. Balak in Balaam kiangah, ka galte a samsia dingin nang kong sam hi. En in, nang in amaute thumvei tak thupha na pia khin zo hi. Tua ahih ciangin tu-in na omna munah tai in, nang kong min liansak ding hi, ka hong ci hi. Ahi hangin na min liat nading panin Topa in nang hong khaktan hi, a ci hi. Balaam in Balak kiangah, kei kiangah nong sawl na kamtaite kiangah, Balak in kham le ngun tawh a kidim ama inn hong pia ding hi taleh zong, Topa thu banah keima thu in a pha bawl ding ahi a, a sia bawl ding ahi zongin bangmah ka hih thei kei hi. Topa gente bek keimah in ka gen ding hi, ci-in gen khin hi lo ka hi hiam? Tu-in en in, ka mipihte kiangah ka pai ding hi. Hong pai in, nidang ciangin hih mite in na mite tungah a bawl dingte kong theisak ding hi, a ci hi. Amah in a thugen ding teng genin, Beor tapa Balaam thugen, a mit in khua a mu thei mipa thugen, Pasian thute a za, sangpenpa thugen a thei, vanglianpa mangmuhna a mu, mangmu napi-in a mit in khua a mu thei mipa thugen in, amah ka mu hi. Ahi hangin tunai hun hi lo hi. Jacob sung pan aksi khat hong suakkhia ding a, Israel sung pan kumpi ciangkhut hong piang ding hi. Tua in Moab thaltang satkham ding a, Seth suante khempeuh sugawp ding hi. Israel gualzo ding a, Edom mite kisuankhia ding a, a galte ahi Seir zong kisuankhia ding hi. Jacob tawh ukna na kisem ding a, khuapi sunga a suaktate kisusia ding hi, a ci hi. Tua ciangin amah in Amalek mite enin ama thugen ding teng genin, Amalek minamte lakah a masa pen hi a, ahi hangin a tawpna ah siatna a thuak ding hi, a ci hi. Tua ciangin amah in, Ken mite en in, ama thugen ding teng gen in. Na omna mun kho-a suangpi sungah na bu kibawl hi. Ahi hangin kha in bei ding hi. Asshur in galmatin, nang bang tanvei hong nei ding ahi hiam? A ci hi. Amah in a thugen ding a om laiteng genin, Ala Pasian in hihte a hih ciangin kua nungta zo ding ahi hiam? Ahi hangin Kittim panin teembawte hong pai-in Asshur le Eber gimsak dinga, amah in zong siatna tuak ding hi, a ci hi. Tua ciangin Balaam dingin ama gamah ciah kik a, Balak zong a ciah hi.